Nan sa unda tur kos a kuminsá. Mi sa ku bo ta bini di famia ku ta artista tambe di muzik, boso nan ta ègt di into music. Mi sa ku bo tin, bo primo ta bo ruman? Mi, ya, mi sko mi ruman man, ese ta Jorimbi. Jorimbi. Ese ta, mi sko mi ruman di sanger. Awor konta nos, konta nos tur kon, kon, kon a nase ku muzik a drenta den bo, bo ta bini di famia òf Bo mester tin hende ku tin semper tin algu konekshon ku muzik. Kon kon el a bai kon poeta Ortiz a lanta? Wèl, promé ku tur kos, un bon dari. Bon dari na abo, bon dari na bo oyentesnan. Danki pa bo spasio, danki pasobra mi sa bo ta hopi hopi drùk den e dianan aki. Tòg danki pasobra bo habri spasio pa mi. Ma bin, e koke kuminsá for chikitu. Ma Mas o menos ku diesun aña, mas o menos ku dies, diesun aña mi a kuminsá traha na radio promé. Ok. Ami tabata e lokutor na tempu nan, lokutor mas chikitu ku tabatin ki na Aruba. Si, mi a traha na diferente radio stashon ki na Aruba. Mi a kuminsá ku diesun aña. Anto, ya for e momento ei mi a kuminsá gusta tur loke ta entretenimento, tur kos. Mi tabata den aktuashon, mi tabata den den pelikula, mi tabata den den radio, mi tabata den ke men tur kos ku ta tin di aber aktuashon mi ta einan. Tur kos ku tin di aber di medio artístiko mi ta den e koi. Ok. Anto ora mi a sigui, mi a sigui despues mi a drenta den un den un grupo tempo nan ya, mi tabata yama El Príncipe Blue Star. Ok, ok. Mi tabata un grupo einan mi tabata baila anto mi tabata kanta einan. Alright. Despues el a sigui, despues mi a bai teatro, despues di nan el a sigui, el a sigui. Te ku nos a lanta si bo ta kòrda e mi a bai pa di festival di bachata akinan, anto despues nan a hasi nos a lanta e grupo Iguales. Iguales. Ta un grupo di bachata e ta. Grupo di bachata. Te bo tambe forma parti di Iguales? Korekto, mi tambe for ta mi ta ta un di frontlinenan. Ok, ok, ok. Segun mi ta tres tòg? Nos ta ta kuatro. Kuatro, kuatro, kuatro. Junior King, esun ku ta ta toka e gitara, nos ta tin Carlito Swing ku Carlito piano, Swing, nos ta tin Jorimbi, anto mi persona, nos ta ta kuatro. Oh, ok, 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 ke men ta den, den e grupo ta anto? E grupo ei nos a keda ku no pensa semper, anto djina nos a keda te na ultimo momento a yega bo mesa tin bia ta hopi dificil bo deal ku un banda. Men ta bo bisa ora tin bo tin toka of ora bo tin ku handle ku e musiconan of tur e konen ke men ta un tiki dificil. I foral Aruba tambe e e nos tin ku ta realistico e e ora bo bisa nan kuantu bo ta kobra pa un banda e semper nan ta bisa no pero ta muchu hopi. I ora Correcto. pa parti e, e placa tambe, ma ta bisa e pida bolo ei ta fastioso. I nan te point, i nan te point. Kiko pasa ku ora bo ta bai bisa, ey, ok, mi ke boso bin toka, pero karo mi ta tin nuebe músiko riba stage. Ke men nuebe músiko ke men ori kada músiko ta bin pa su sèn, ke men músiko no ta bin djis pa prèt. Kada músiko ta bin pa su sèn, anto i nan i nan e nan ta kuminsá, ey, mi plaka, ey, esaki, esaki, anto ya, mi ta komprendé pa nan tambe. Nan Correcto. nan ke nan sèn, pero mi mi mester warda pa nan paga mi ku tur e kone. Anto el a kuminsá bira un tiki fastioso kaba. Tur ku el a bira fastioso nos a kuminsá stòp un tiki, stòp un tiki, anto kada ken a disidí di bai riba nan mes, bo sa. Traha riba nan mes. Ami ku mi ruman, pasobra mi ta mi ruman e ta ku Jorimbi, semper nos ta keda den kontakto, nos ta keda huntu semper. Ke men semper nos ta keda huntu. Boso ta tin un kímika basta bon Sí, ei. korekto, mane ami ku ne, mane Ama nos kere ta bo ruman. Ma tur hende mi ta bisa ta mi ruman, tur hende, tur hende mi ta bisa ta mi ruman, pasobra ami tin un kímika ku ne basta bon. Kame Ora e tin un un proyecto e ta yama mi bisa ey mi tin tal cos ke bo ta pensa di dje ora mi tin algo mi ta yam'e di biaha ey tal cos mi ke ey mi tin tal cos bo ta pensa ki ta Sí. Ta nos ta ey semper manera awoki e tin par di canticanan nobo tambe cu el a lansa Sí, ma sí, mas sí. cu Chip se cabo tambe Sí. el a bin se cabo ke men e ta yama mi pa tur su conan mi ta yam'e pa tur mi conan anto ey nos ta keda cu e quimica anto amo a dicidi bo sa Semper den e grupo mi tabata tin, nan tabata bisa mi e el toke urbano. Ke men den e grupo semper mi tabata tin mane e e esun urbano, semper mi tabata bai un tiki mas. Style di aventura. Korekto. Max Santos ta esun ku ta e gai di urbano. Korekto. Anto semper tabata tin style di urbano, anto semper mi tabata bin mas ku e toke urbano ku e kone. Anto ora mi a disidí, bo sa, mi ta bai riba mi mes, anto m'a bin ku loke ta urbanamente. Kiko ta? Pasobra urbano ya e ta un tiki, bo por e stepnan ta un tiki mas, no ban pone fácil, pero ta un tiki mas lihé, ke men bo no mester di un banda, bo tin ku djis skiba kantikanan, bo ta bai un producer, bo ta bai, bo sa, e e ta su proseso tòg, e tin su ko, no ta go ba ku bo ta bisa ok ya mi a hasi, no, e tin su ko pa bai, pero e ta un tiki mas fácil ku ora bo tin un full un banda riba stage. Anto ora mi a bin urbano, M'a kuminsá traha ku bo bròder ku bo konosé, John Twista Ortega. Hola, Ortega. M'a kuminsá traha ku nefi kuminsamentu, anto e gai ki ami, ami ku e gai ki tin un kímika tremendo tambe. Wou, pasobra ki ta pasa, e, mi ta kere e, e kos ta ku ora ku bo tin un hende ku tin e flow ku abo tambe ta den e flow ei, e ta bai, no? E, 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 e ta, e ta flui mas, mas lihé, mas trankil, boso tin e connection, e sa ki banda bo ke bai. Esei ta e parti ku awendia p'esei hopi hende ta bisa pero e artista aki tal ko tal ko ta haya su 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 producer. Por ehèmpel Karol G ora el a yega ku Ovi on the drums, Ovi ta komprondé ful su kímika unda ke ke bai. Bo tin Sky Rompiendo ta traha produce ku J Balvin ke men e ta komprondé. Anto bo ta wak dan tin añas ku otro trahando. Tiny ta trahando ku Bad Bunny ke men bo ta wak kon el a bai ke men kada producer ku e artista ta klik na otro i e bosonan tin un bon klik paso. Sí, ami ku e guy aki ey tremendo. Fe ora mi a kuminsá kuné ke men mi ta djis bis'é ey Bis'é, John, mi mester, mi ke tal kos. Òf mi ta bis'é kiko, over di kiko mi ke, òf mi mi ku djis sinta sinku minüt kuné. E ta bisa mi, ya mi sa kiko, mi sa kaba. E ta yama mi por ta den un siman, mi bisa, ey, tende ki mi tin pa bo. Pap, e ta dami, ey, mi di, ey, bo dale unda mester ta, bo dale. E ta manda bo un beat anto? Di biaha, e ta manda mi beat, aki hopi di mi, hopi di mi kantikanan e tambe ta skibi pa mi. E ta skibi pa mi kiko, mi ta kon bis'é, ey, bo sa, mi ke, Bo sa, mi ta wak e baranke, mi ta wak ku ku yerba ku e kone, mi ke traha un kantiko over e kone. Di oke bon. A manda mi, manda mi letter, manda mi beat, manda mi tur kos, mi sa mi wak kon bo ta haci esei. Mi ta wak, sierto kona mi ta kambia, sierto kona, pero for de rest kasi semper mi tin e kimika kuné ku ta e ta dal den e point ku mi ke. Wow, wow. Awor konta mi, konta mi mes awor aki ku bo a sa ke nan dije kontrola. Konta mi un tiki di kontrola. Kon e ta yama? Kontrola, kontrola? Kontrola, kontrola. Kontrola, ok. Konta nos un tiki di, promé ku nos bai skuch'é, A traves di Cool FM, tur esnan di Boneiru tambe ku ta gelòk, Hulanda tambe. Kiko e ta e ta papia di dje? Well, si bo wak e ta manera un derivá di Controla di Drake. Ok. Si bo skucha su su flow, Su flow. e ta bai pero nos a nos a trese na spañó style, ban bisa na dominicano style. Ya tu sabe, manito. A fuego ahí. Nos a tra nos a trese el a e mes a presentá mi di ku mi, ey, e kantika aki Controla ta tremendo. Mi a skuch'é na vershon di Drake, e di ku mi e ta tremendo. Ki si nos ta Dale translate, nos ta español. dale español. Mi di kuné, bo ta kere di, mi di, mi, mi tin un kos den mi kabes. Pasobra tin kosnan ku e tini anto ta pensa riba mi, ta bisa, ey, tal kos mi ta kere ta Esaki bai ta bai. ku bo. Anto el a, el a bisa mi, na mi parisi ma mi ta, mi ta ku kuné, anto mi ta manda bo. Chor el a traha e beat pa mi. Pero eigenlijk e kantika aki ta tin un otro beat. Ok. E ta tin un otro beat full. Nos a grab'é full tur kos. Anto nos a tar un tiki ku e Esei ta videoclip. esun ku a bisa mi, esei ta esun ku a bisa mi, bo tin kantika kla kaba pero bo ta wardando clip. Korekto, aha. Ke ora bo pa kambi'é. Sí, nos a, aha, nos a tar un tiki ku e videoclip ku kone, anto ya dor ku nos a tar un tiki ku e videoclip, konan a a modernisá un tiki mas, a haya fresh kos, ritmonan nobo ku e kone. E di ku mi bo sa, nos ta bai refresh e kantika aki. El a bisa mi, wara mi ta bai refresh paso nos tin ku dal un, paso e e fe ora fe ora el a sak'é ku el a manda mi, nos a grab'é ku ku e hòmber ki a namorá di e kantika aki tambe. Tur ora ta bisa mi, ey, nos tin ku saka e koki, e koki tin ku sali. Anto e ora, ora mi mand'é bèk, e di ku mi, wara mi ta bai refresh. El a keda dos siman kuné, segun mi, mas o ménos. Mand'é bèk pa mi di, ey, awor ki ta asina ki ta bin. Mucha ora mi a tende koe nan, mi di, e e. E biaha mi di, ki mi tin ki bo? Di ya, brother. No, mi a tende koe, mi di, no, e koki ta tremendo. Ban dale di biaha. Nos a dal, anto e ora nos a keda kla. Nos a logra keda kla ku e videoclip traha na man di Luis Henry. Tremendo, tremendo, tremendo guy ki riba, riba clip nan. Sí? E guy ki ta tremendo. Si bo wak e clip, hopi hende ta puntra mi, hopi hende ta manda mi message bisa mi, ey, ta unda bo bai graba e clip? Ey, na ki pais bo bai graba? Mi di, no, mi bai nunca mi na Aruba mesmo a graba e clip. No, pero e lugarnan ke mi, e lugar, e homber ki ta traha ku E ta e ta manera transformá e lugánan. Ke men ku bo tin tin lugánan ku si bo ta ripará okey mi sa unda esei ta di bia. Pero tin lugánan ku ku hende ta bisa ey pero unda esei ta? Ey unda bo a bai grab'é? Mi di no ta kinan mi a grab'é koe. Ke men e hòmber ki e hòmber ki pèchi af p'e mi tin rèspèt pa e hòmber ki e hòmber su trabou ta tremendo. No pero bon videoclip. Mi a gusta e parti ke la e comienzo di e videoclip ku ta hinka tur kos den Sí, otro. ku ta hinka den E otro. kos e kos no ta fácil. No, e ta e ta hiba su trabou, e ta E hiba su pida trabou. e pida ei so mi ta sigur lo dura un dia kuné. Mas di un dia mi ta kere, Sí, man. sí, Mas di sí, un dia, sí, pero pasobra. e tin su trabou. Hòmber ki pensé mi sabi, hòmber ki pèchi af p'e, hòmber ki anto si bo wak e kalidat, e kalidat esei ke men e e ta focus e ta hopi exigente, e ta focus su mes riba kalidat. Ami ta un kai hopi exigente tambe, anto mi ta focus mi men hopi riba calidad tambe. Ke men e video por ta bo sa, pero si e tin e calidad ta laga hende wak bisa ey, e koki ta mustra bo, na mi wak un rato. Wel, nos ta bai los e. Awor despues di controla, kiko nos ta bai ver? Pasobra mi ta sigur awor bo a cuminsa, bo no ta bai stop. No, awor ki tin, bo sa mi ta tin un tempo ku mas stop. Mi ta tin un tempo ku mi ta kòrda mi a pasa serka bo tambe ku e kantika di Pasku. Pasku, si. Te extraño en Navidad. Aha. Esei esei ta e ultimo ku mi a saka. Esei ta mas o menos. Esei dos aña mas o menos. Dos aña, si, dos aña pasa, nèt promé ku Covid. Korekto. Mi a saka e kantika el a dal basta bon, danki Dios ke men tur hende a skuch'é, tur hende na Aruba ta papiando di dje. Mi a stòp e, mi a mi a down un tiki. Mi bo gaña bo, mi a down un tiki ku Dikon? koni, anto. Dikon bo a down? Ya bo sa bo ta focus bo mes riba otro konan, trabou, bo ta focus bo mes riba, m'a focus un tiki Bo mas mes riba tambe, famia, m'a famia. focus riba mi mes tambe, bo sa, m'a focus riba otro konan, bo sa, mi ta tin hopi trabou, mi ta tin chèns pa traha dia, nochi, kone ke mi ta tin hopi chèns pa hopi ko. Anto Jorin mi mes ta riba mi tur dia, ey, kon a para ey, anto mi ta, mi tin olor ruman, mi tin komo sinku kantika grabá kaba, mi tin nan grabá kaba, anto hòmber kita riba mi, ey, kon a para, ey, bo tin e kone pará, John mes ta yama mi, bisa mi, ey, kon a para e kantika nan bo tin pará ey, ki bo ta bai hasi ku nan, move nan, ki bo ta hasi, tur nan ta keda riba mi. Awor e pregunta ta, e pregunta ta bin awor promé ku nos bai lòs kontrola. Kiko pone bo manera put down e e e bo ta bo ta kere ku e esei tin te maken hopi ku e aseptashon di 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 manera e audiencia na seka kada artista pasobra tin biaha artista ke sinti un feedback pero si bo no ta sinti feedback di bo hendenan manera artistanan na Aruba por ehempel nan ta bisa hopi biaha Aruba ta ta big up Otro artistanan di afó mas lihé ku di esunnan kinan mes. Sí, sí, sí. Bo ta kere esei tabata un di nan, ko un faktor tambe den? Por ta, por ta esei ta, mi no ta bisa e por yuda, e, e, e ta un faktor tambe. Den tur artista mi ta kere esei ta un faktor. Pakiko? Paso tin biaha bo sa, bo ta sinti ku bo ta traha, traha, anto ban pone asina nan no ta balorá ke bo ta hasi. Juist. Pero bo ta haya e otro opcion unda bo ta bisa, ok, wak, si abo mes no kere den bo mes, otro hende no ta kere den bo. Correcto. Otro hende no ta bai kere den bo. Anto, pero no tur hende tin e capacidad ey, bo sa, pa pensa asina, pa pensa bo sa, ami ta kere den mi mes, si esaki no ke kere den riba mi, su cuenta. Pero hopi hende no tin e capacidad ey. Anto esey por yuda riba tur artista, mi ta kere esey ta un un point cu cu e ta dal nan, ke men, concho, mi ta sacando tanto cantica, concho, mi no ta da, wak, anto asina mes mi ta, m'a retira, Anto unda ku mi bai of unda ku mi ta ta bai tur hende ta puntra mi, ey, ki dia bo ta saka algu? Ey, ke men nan ta ta rekonosé mi, ey, mi no skucha nada mas di bo, ey, kon a para ku ke men? Tòg e, mi ta, mi ta ta sinti tòg e soport un tiki di hende riba kaya. Awor, e pregunta ku mi ke bin kuné, si ta bai ta preguntanan klave pa hopi artista, pasobra mi ke pa pueblo di Aruba tambe, mak mei no solamente di Aruba, pero Boneiru i Hulanda tur esnan skuchando, e tin hopi te maken tambe ku Anos ta hasié pa pashon, pero e pashon, e gastunan ku ta bin, no ta bin por nada, no? Ke men, e, pa mi por ehempel, si e video kosta 200 florin, ta duna bo esun di mas por ta, ke ta un ganga, gangazo esei ta si nan kobra bo 200 florin, òf por ta e persona ta famia ku bo. Pero, ban pone esei aki, e ta, e ta, e interes ta keda, mi ta kere den e punto, loke ama wak ku hopi artista, ta ku na Aruba, I mi ta bis'é abiertamente sin miedu, pasobra nos ta djabièrnu, i si nos no kuminsá papia ku nan aki, e konan aki nunka no ta bai sali afó. Ku un hende, un promotor ta paga un artista di Kòrsou, mi no tin nada kontra di ningun hende di Kòrsou òf Boneiru òf Santo Domingo òf Puerto Rico, mi no ta wòri k'esei, pero e ta pag'é, a bisa e mesun persona, style di e mesun género, Ku ta kanta por ta un un reggaeton urbano of un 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 dembow, noem maar op. E ta bin djafó, e ta kobra e e un e e promotor $1000, kual $1000 ta Ganga. ganga tambe. Sí. Pero ademas di $1000 ei, e promotor ta asept'é, e promotor ta paga Tur su five viático star, nan, tur su five konan. star hotel p'e. Anto esun di Aruba ku a graba su kantika ku ta Un hit, nos no ta push'é paso, ah no, ta Aruba ku kiko, kiko, kiko. Anto einan ta yega e punto ku por ta ta kibra artistanan ku bisa ey pero mi ta saka kos kinan pero wak kos kos ta bai aki. Mi no ta bai muchu leu pasobra Emery saka un koki dia ey. Ah si, ma wak, ma wak. Anto e ta bisa su mesun hendenan no ta no ta kompañ'é. Anto esei ta e e punto ku mi ke yega, ku por ta esei ta e kaso di hopi artista aki bou. Bo ta saka bo kantika, bo ta saka dies kantika den un aña, pero ora bo yega seki promotor, promotor ta bisa bo, no, pero bo sa kiko, toka esaki pa mi gratis, anto E otro nan no anto e sta otro wak, no no sta sta wak. wak. I despues por ta bo ta hasi esei, bo ta hasiel pa e amor ku bo tin pa muzik, pero nan ta lubida ku patras ei ora bo tin ku graba videoclip, Ta gasto. No ta yega un Pero momento, o sea, ama a a a nos den e grupo, ora nos ta den e grupo no mama mi hopi esey. Bo sa cuanto, como sin papia di niun hende ni nada, bo sa cuanto fiesta gratis nos a nos a toca ruman? Cu mi no no ey mi no ta bisa bo un, bo sa cuanto fiesta gratis nos ta toca ta p'e mesun point, p'e mesun cona cu abo ta papiando riba dje. Mi ta yega, nan ta bisa mi, ey, pasobra ami ta esun ku ta, ami ta de manager interno di e grupo, ami ta ta handle tur koke men. Mi ta yega, nan ta bisa mi, ey, pero. Si, ban, mi ta naba un ehempel. Mi ta, mi ta bisa nan, ok, bo sa, na mi 1800. Pa mi paga e musiconan cu e cone. Nan bisa mi, no, mi no por, cu esaki, esaki, esaki. Tin bia mi ta bisa e musico, ey, coopera cu mi no. Coopera djis pa nos por, pa nos por pega, ke men djis pa hende conoce nos, anto e ora nos por cuminsa exigi. Pero ta yega un momento cu ta semper ta meun co, ke men, bo, ok, mi ta bay toca pa nan conoce mi, conoce mi, conoce mi, pero ha, ta ki dia bo, ki dia bo ta bay conoce mi? Mi tin dos aña tocando aki nan caba, ta ki dia bo ke bay conoce mi? Cada bes mi no por bin riba bo, no, ey, un gratis, ey, no, maña, ey, tanto. Ora bon, mi ta ta bay, nos ta ta subi riba stage, cada presentacion nos ta ta cumpra paña. Pasobra nos ta ta bisti, e frontline ta bisti meun co dilanti. Ke men, cada presentacion, Un gasto. mi mester a cumpra paña. Cada presentacion, mester a bay barbershop. Cada presentacion, mi mester a hinca gasolina den auto pa mi por move. Cada presentacion, bo sa, mi mester bay sound check, mi mester bay esaki, mi mester bay esaki, mi mester busca tal hende, mi mester, bo comprende? Ke men, a la final, ora mi, ora mi a wak mi di, ok, awe mi a toca un fiesta, pero ami ta ta bay mi cas of anos dilanti, Nos ta ta bai sin niun florin. Anto ora mi a bin hombre, ey, mi a bai sin niun florin awe, pero mi a gasta 250 florin awe. Bo ko mende pa fiesta, pero mane bo a kabi bisa, ta un pasion ku bo tin, bo gust'é. Mi ta hasié, pero ta yega un momento ku bo ta bisa, ok, pero e ta un pasion, pero e ta dal duru si, e pasion ki ki e ta kuminsá kibra de bes en kuando bo sako, no? Korekto, korekto, korekto. E ta un tópiko nos a sigui papia di dje, si. No, e ta algu, e ta, ey, anto si nos papia di dje, nos por bai masha largu ku pasobra tin hopi, tin hopi manera aba dal den, aba dal den den e klabo, den e par di konan ku bo a bisa, bo a dal den e klabo. Koncho, bo ta trese un hende di pafó pa bisa. Anto ey, kinan na Aruba tin hopi talento. Hopi, Hopi, brother, hopi hopi talento mes, talento hopi na talento Aruba mes. tin. Ta bisa bo, anto bo ta, bo, manera bo a bisa, ok, mi ta trese un guy di afó 10 mil, 15 mil dòler. Tu por ta ami ku ta gid'é, mi ta, mi ta bisa bo sa, djis na mi 2000 dòler. Bo no mester paga ni hotel ni nada pa mi, mi ta keda kaba. Juist. Na mi 2000 dòler ehèmpel. I bo no tin ku paga ningun pasashi, nada èkstra. Hera bo ta bisa mi, koncha asina karu, pero bo ta pagando 15 mil bo hende ku ta bini afó. Kòrda bon, sin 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 kita pa niun hende, klaro. Pero ta konan ku bo ta bisando ku e ta e realidat di bida. Sí. I nos ta duna asina aki, Poeta Ortiz, a traves di Cool FM, prepara bo, su controla ta bai los awor aki. Nos a pas'é pa bo, controla bo mesa. Poeta Ortiz de la casa, de lo mío personal, tu sabe como e. Nos ta hey. Cool FM ta hey pa bo semper, ruman. Nos ta bai los e cantica. Ke gradeci bo por ta cu nos den studio, pasobra ta tremendo. Y um, pasan cu ke link se cabo. Um, a bisa, por ejemplo, tin artista cu awo ki tin un idea, hey, pues aki cu na mi future, of um, tres nan cu ke pidi bo, nan ke keda update cu, na unda nan por haya riba Instagram. So Instagram bira e... Se ta e top awor aki. Instagram cu TikTok. Si, si, si. Se ta e dos, dos um, con media awor aki cu ta te on top aya. Si, awel, um, mi media nan ta, bo por haya mi riba Instagram, mane poeta 06. Okay. Facebook Poeta Ortiz. Okay. YouTube mesco Poeta Ortiz mesco anto riba TikTok Tu Poeta Mami. Eh. Nan bo ta tu kota ku poeta ke mei nan bo ta bo ta buska mi nan nos por konta tu ko anto prome ku tu ko mi ta gradisi Dios prome ku tu kos mi ta gradisi bo un bia mas mi ta gradisi full staff di Cool FM tambe pa semper duna nos e apoyo pa semper tei pa nos abo mane fei semper ku mi ta wou riba kaya ruman ora bo tin algu pasa serka mi di bia ke men semper mi sa ku mi tin e porta habri ku bo. Ta duna bo danki p'esei, mi ta duna danki tur bo oyentesnan ku ta skuchando awor aki. Boneiru tambe bo ke men, Kòrsou tambe, tur e islanan ku ta skuchando awor aki, bo mester sa one on one on the top. Bo komo ne? Tremendo men, tremendo, sigur sigur. I bo mes sa, despues p'e next song, Nos yega. t'ei, nos Djis, t'ei. djis lora saka nos Djis aki. bati e glas pa bo, Bo wak mi saka. t'ei. Tele aki pa bo, Poeta Ortiz, un bia mas, check e, tur esnan ku ta skuchando. Esei nos ta bai hasi den dos 23, 2023. Nos ta bai big up nos artistanan pa nan drenta den fiesta, den events, den concerts. Noem maar op, nos tin ku um, promote nos artistanan. I one on one ta bai traha riba esaki, sigur sigur. Nos ta bai traha riba esaki paso ta yega ora ku nos tin ku lanta nos mesun pianan aki pa hinka nos artistanan. Como manera ki men. Tele ki pabo, a través di Cool FM nos ta duna be 98.9.